Un kordial saludo di bo amigu Boyce, Edmond Isidora riba un djamá 14 di yanüari. Mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta rora ku bo tambe hasi di bo, ya ku nos bai komprondé kiko Dios ta papia ku nos riba e fecha di djamá 14 di yanüari. E título di awe ta Agradá Dios. Kon por ta ku e Dios di universo ta alegrá den humanonan simpel, drùpelnan pasahero di protoplasmanan riba un planeta chikitu meimei di loke probablemente ta un universo infinito? Kon por ta posibel ku ser humano por ta asina importante pa un Ser Supremo ku ta todopoderoso i ku no tin mester di nada? Por analisá e preguntanan aki den dos aspekto. Promé, kon Dios mes por alegrá? Di dos, kon humano por trese alegria p'e, partikularmente teniendo kuenta ku nos pekaminosidad. E promé aspekto di e pregunta aki ta e tópiko pa awe i e di dos ta pa mañan. Nos ta lesa Isaías 43, 4, Salmo 149, 4 i Proverbionan 5, 8 i 9. E ta puntra kiko nan ta bisa nos tokante Dios alegrando den su pueblo. Ok, pasobra bo ta presioso den mi bista. Proverbio ta bisa, Sakrifisio di e malbado ta abominashon pa Señor, ma orashon di e rekto ta su delisia. Proverbio ta sigui bisa, Kaminda di e malbado ta abominashon pa Señor, ma e ta stima esun ku ta sigui hustisia. Pasobra bo ta onra i mi ta stima bo. Lo mi duna otro hende den bo lugá i otro pueblo en kambio di bo bida. E salmo ta sigui bisa, Pasobra señor ta hiba gustu den su pueblo, e ta dòrna e afligínan ku salbashon. Manera nos a mira Parsialmente ayera Dios por ta kontentu ku hende pasobra Dios ta stima hende di un manera ku ta tene kuenta ku nan mihó interesnan, meskos ku tur hende ku ta stima i kuida otro. Kontrario, Dios ta desgustá ku su pueblo ora ku nan ta hasi maldat. En bèrdat, Proverbio 5, 8 i 9 ta instruí ku miéntras e sakrifisio i e kaminda di e malbado kada un ta un abominashon pa señor, e orashon di hende hustu e ta apresiá i e ta stima esnan ku ta kore tras di hustisia. No únikamente e pasashi aki ta mustra ku maldat ta desgradá Dios, pero ku e ta alegrá den bondat. Tambe e ta pone alegria i divino i amor den relashon direkto ku otro, demostrando e konekshon profundo entre amor di Dios i su goso, ku ta aparesé den Skritura. Di akuerdo ku Salmo 146, 8, Señor ta habri wowo di e siegunan, Señor ta lanta esnan ku ta abatí, Señor ta stima e hustunan, Señor ta stima esunnan ku ta onrado. 2 Korintianan 9, 7 ta agregá, Laga kada un hasi manera el a proponé den su kurason, no kontra su gustu òf obligá, pasobra Dios ta stima esun ku ta duna ku alegria. Dios gusta hende ku ta duna kontentu, no ta primeramente Loke e tekstonan aki no ta bisa. Nan no ta bisa ku Dios ta stima solamente e hustu òf ku Dios ta stima solamente esun ku ta duna kontentu. Dios ta stima tur hende. Sinembargo, p'e tekstonan aki por transmití algu, nan mester nifiká ku Dios stima e hustu i e dunadó kontentu den e sentido spesial. Loke nos ta mira den Proverbionan 5, 8 i 9 ta duna e klave. Dios ta stima esakinan i otronan den e sentido di ta kontentu ku nan. Pensa kon estrecho uní shelu i tera mester ta ku Dios, e Kreadó di universo, por ta asina íntimamente envolví, inkluso emoshonalmente, ku nos. O ki speransa e idea asombroso aki mester duna bo, spesialmente si bo ta pasando den un tempu difísil! Ken no? Amèn, amèn, aleluya! Nos a kaba ku e lès ku ta pertenesé dia di djamarches kuater di yanüari. Agradá Dios. Awor nos a kaba di hasi nos parti, nos ta bin ku e leteleta di semper. Sali efo i kompartié ku otro. Si bo no por hasi el, si bo no por sali efo, semper nos ta pidi bo pa bo share. I mañana mañana, kei mañana, mañana nos ta sigui mesun kayente riba mes un jeito. I no keda nos nada mas, nada menos, despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios ke. Mañan ta sigui. Kandela!